Dzawdeuv 10. Guinya dzaeqlar-eu. Byaq dzanr. Arbawr tiqbawr-anr byaq tiqdzanr dzanr-a. Tiqnan aqda byaq yur-awr, irkanr of lar-euq mae. Khoernar-aq, zaqdeuq-anr hawq naeq-aer bidzaq-euq mae. Zaqdeuq zawr-aer kuir nya laer aer-eu mae. Aqnyoq. Aqda aqma yarmyaq myaq-ir-awr, aqbur-aq, aqnyir-anr bi haw yaf-euq mae. Aqbur nymrgawq gawqlar-euq mae. Aqnyir aqnyoq-anr dziq-awr gaka-euq mae. Aqbur gaq-awr haw-ir-euq mae. Taqpar dziq de laer aqnyir-anr maeqnaeq-euq mae. Ngabaev. Ngabaev tiqdzanr-anr ghawqmya khaef khaef-awr, ngabaev tiqkhaef-anr ghawqmya siq siq-eu mae. Aqkaqzaq yarngae khawf, yarkmr-anr khawf, ngabaev ka mae. Nyaefdzanr ngabaev hawr-eu siqnymq khawf, ghawqmyani ka-eu mae. Nyaefdzanr ngabaev lanyaq-anr ka nar-aq, maqmuiq-ir-a. Ngabaev hawr-eu siqnymq lanyaq-anr ka khawf, muiq-ir mae. Ya uv. Aqli ya uv yur-ir ngae, ya civ ya ma ya guir-anr jawr-eu mae. Ya civ ya ma aqli-anr guv-eu mirnae zawdov-euq mae. Khoerngae, aqli ya uv yur-awr pufdzaq-euq mae. Ya civ ya ma ya guir-anr par ghoflar-awr, ya uv par ka-euq mae. Miqbeuv. Aqda arjir tiq mawr dawf gar mawr-awr, miqbeuv yawkawr-aer baflaf ir-awr nae, arjir khoermawr beuv ka-euq mae. Arjir aqgar ga-ir nga laer haw-awr, aqyawf arjir khoermawr ghov-ir-euq mae. Aqda arjir ghov-ir gar aqkuir nawqgui-awr, garma maqcan nya-a. Khoermirnae, aqda aqcawq nae arjir bi ghov-ir-euq mae. Saeqnawv. Nymq-mr gartanr par-eu aryamq mae. Iqnan aqma hawr-eu aqda aqpiq jawr-eu pu-anr zaqdeuq sheuqgha ir-euq mae. Ya uv smr siq paertanr-anr dawv anr-awr, aqbur nae bi pi-euq mae. Saeqnawv nawq de laer aqma aer-eu mae. Aqpiq-euq nymr-anr irkeuv ngae, paertanr shaftaq-awr, aqpiq-anr ya uv bifnaeq-awr bidzaq-euq mae. Aqzaf. Aqda yawbymr yawganr mirnae jeqgaf gaf-ir-euq mae. Aqzaf zaq tiq mawr tiq yar-anr nae zeur-awr, bala 12 siq byanni ardu bidzaq-euq mae. Aqzaf tsurlar-awr, aqcawq-anr tiqpar nae anq-euq mae. Pyur khoer yur-awr, aqzaf zaq ngaq mawr zeur-awr nae par cu ngae, jirjeuq myaqlar-euq mae. Khoernar-aq, aqda smrmuiq muiqlar-euq mae. Lafduf. Aqkaqzaq lafduf nyiq jeq duf mae. Lafduf duflan hawr-eu duf byaq. Aqli deuq-aq, duflan duf-awr, aqbur deuq-aq, duf byaq duf mae. Duf byaq-anr arbof bof mae. Nyiq jeq luf pyur hawr-eu guiqba nae taev taq-euq mae. Pyur lafduf-aq, guiq lafduf navmaqtser muiqdzaeq-awr poeqdzaeq-eu mae. Lafduf duf nar-aq, irsanq ni hawmuiq-eu mae. Marbyawf. Mirnui khof, aqda darkawq shar ngae, micaer lafyoeq laev-ir-awr, aqda-euq lafdu-anr teuvkaq-euq mae. Taqler-euq khawf, iqnan keuvni marbyawf ghawqloeni baw-ar siq. Iryanq. Aqbawr ngaqshaq dzaqmaef-eu mirnae, aqpiq iryanq yur-awr, lawrbaq-anr iryanq yanq-ir-euq mae. Aqpiq ngaqshaq ngaqder yanqmi laf-awr, aqma nae bi toev mq-euq mae. Aqbawr zawr-aer kuirnya laer aer aer dzaq-eu mae. Sanqpaq siq. Aqda hawr-eu aqma yarngae ir-euq mae. Aqbur-anr-aq, aqnyir bi haw yaf-euq mae. Aqnyir yufkhav yoerlar ngae, aqbur aqnyir-anr euq yuf-awr, par siq-anr bi yuf-euq mae. Khoernar-aq, aqbur khawf yufkhav-euq mae. Aqnyir jeqhu noeqlar-awr, khavpuq-anr anr-eu caer beuq khar-euq mae. Aqbur tur ngae, nuima paer paer-aer caer tawvkhof-euq mae. Ghawr-eu dzeurlar ngae, aqma ghawqmya nan pyaq-euq mirnae ghaq maqanr-a. Khoermirnae, yarngae maqir-aer irkanr jawr-awr, saqlaq ghawr-euq mae. Aqma ghaqdoer doerlar nar-aq, ghaqnaq naq naq-aer ghawr-euq mae. Ardov, ardov miqbeuv baf-awr armyof tae ir-euq mae. Bawrtsanq-anr irluf ngae, armyof gur-eu yagaq-euq mae. Hawghae ngae, arbawr uqduq armyof tiq mawr dav gar yamawr-awr, ardov ciqcurni ir-awr beuv-euq mae. Or, beuzawr ma laer ardov gur-eu mae. Khoernar-aq, ardov armyof ghov ir-awr irkanr ghoflar-euq mae. Mawrner, aqda jeqgaf gaf ir ngae, mawrner zeur-awr ghoflar-euq mae. Tsermawr tiq myaer ngaq tanr-anr nae zeur-euq mae. Aqyawf puzaq-anr mawrner ngaq mawr ghoeq tanr-anr nae anq-euq mae. Dzerlar-euq mawrner ngaq mawr-aq, yaef tanr-anr nae anq-euq mae. Aqda jirdzeuq gafdzeuq-awr smrmuiq muiqlar-euq mae. Saqpir, aqma yarkmr-anr saqpir kataq-a. Aqbur saqpir pyav-awr ghoflar-aq. Aqda saqpir tanq-awr dzaq-a. Aqda saqpir zawr dzaq peuq-a. Aqcawq navmaqtser aqkaqzaq nae saqpir tanq-euq kuirdzaeq nya laer aqcawq tsawrjeuq aer-eu mae. Ghawqpav siq, ghawqpav siq-anr tiq ghaq nav-aq, ghawqpav saqlan laer kur-eu mae. Ghawqpav siq arbawq yawnyir ngae-aq, ghawqpav nuideuq-anr nae maqbeu gar-a. Aerkhawf, huiqlar nar-aq, yawlan lan-aer ghaelar-eu mae. Ghawqpav siq-aq, ghawqmyanrni taqnya-eu mae.